Abdul Razak Kabara ta mi. Un hende ku a bin di Líbano. Mi ta nase na Tripoli, Líbano, aña 46, prome aprel 46. Mi a kaba hasi 77 aña di edat. Mi a bin aña 83 pa mi kasa ku un yu di Kòrsou pero e original di Libanon, famia Ayubi, yama Sumaya. Sí, mi a kasa ku nele i mi a sigui traha akinana den mundu di muebles, manera tur e paisanonan ku antes tabata mi famianan. Anto a stima e lugá. Mi tabata un poeta ku ta skibi ku letra Arabik ántes na Líbano. Ora m'a dominá papiamentu i m'a stima e lugá akinan, m'a kuminsá ekspresá mi sentimentunan den poemanan di papiamentu. Yo mi ta kere otro aña mi ta hasi sinkuenta aña. Bon, m'a studia literatura na Libanon, m'a kaba mi studio añanan. E anto mi tin e don ku Dios a duna mi pa mi traha poesia. Anto ora mi a domina e papiamentu, mi di, laga nos purba no. Anto m'a kuminsá skibi ku amor pa e e luga ku m'a stima, Kòrsou. Speransa di amor. Kiko mi por bisa bo dia di namorado pa bisa mi stima bo ta muchu poko pa bo. Mi wowo ta yora bo, mi alma ta roga bo, mi kurpa ta yama bo tur kos lo mi duna bo. No rechasá mi mi kanto, no rechasá mi kanto, no neglishá mi tanto, mi bida na bo mando wardando esperando. Bo sa ki ta pasando ora bo ta biahando, ta mi ta sufriendo loke bo ta hasiendo. Na unda bo kariño ku tabata kresiendo bolbe pa mi pone bo den alma i kuida bo. Bo sa frankamente mi ta bisa, mara na nos ektuashon afó di otro paisnan ta igual ku nos ta praktiká akinan. Akinan mi ta sinti tur hende uní. No tin diferensia ni di religion ni di nashonalidat ni nada. Tur hende igual, ta trata hende bon. Esaki ta rikesa, ta kos úniko aki mi ta haña na Kòrsou i mi ta apresiá. E trankilidat ku pais ta biba den djele, e e fasilidat i unidat. Ta kere ke mi kos ta bal la pena pa bo biba den un pais asina aki, ta gosa di e forma akinan. Sigur sigur. Ta lesa. Anke tin poko no ta lesa, pero mayoria si ta lesa. Pasobra ora bo ta lesa, bo ta desaroyá, bo ta komprondé mihor. Bo a komprondé mi kon? Ke mi mi ta mira di tur libreria, di biblioteka, masha hopi hende, grandi i chikí, nan ta bin pa habri buki i lesa. Mi ta gosa e koi hopi. Nos ta kampion di e koi. Nos bario, bunita poema. Kiko ta nifiká e palabra bario? ku ta forma parti di nos bida diario. Laga nos tum'é di un manera serio pa nos por skohe nos propio mandatario. Mi bario ta mi kas kaminda malanta huntu ku e bisiña ku wela e tanta, manera un simia ku nan a planta den un tereno pa saboriá su fruta. Mi bario kaminda tur hende ta biba dilanti di mi kas, pabou i pariba, karanan kasi tur dia mi ta mira ku un harmonia mas den un famia. Mi bario e lugá di sinta na mesa tur dia pa kome i tene limpiesa i huntu ku otro uní nos ta resa pa Dios yuda nos pa kaba ku pobresa. Mi bario ta e fondeshi di mi gloria, kaminda m'a siña di stima patria, kaminda e koló di hende ta varia, kaminda mi ta notando mi historia. Mi bario ta un parti di nos baranka ku fo'i fondo di laman Kòrsou a lanta i riba su awa mi isla a barka e lucha grandi ku awe nos ta marka. Mi ta yuda nan tur forsa pa nan sigui siña lesa pa nan por ekspresá nan sintimentunan den forma bunita. No tin mas forma bunita ora bo ta ekspresá un kos den un manera den un poesia. E poesia bo sa ta un ta otro literatura ora bo ta skibi. E poesia tin un sintimentu muchu fundamental den e alma di hende, den su kurason. E ta duna kos bunita, kos ku ta ku bo por kant'é, kos ku tin rima, e ritmo pa forma e poema kuminsá ta. Awa sa. Mi ta bisa den dje, si bo ke sa di awa sa, den pasado ban regresá. Kaminda laman ta krusa i nos baranka ta brasa. Dilanti di nos bahia tur barku mester di pasa, pa drenta nos haf sosegá i nan destino enkontrá. Na su plasa ta selebrá nos himno i nos bandera, kaminda pueblo ta para ku nan orguyo na kara. Awasá ta un figura di nos pasado ku a bira e símbolo di kultura di nos historia tur ora. E ora ku nos situashon ta eksihí un orashon, na awasá tur religion ta roga Dios pa bendishon. Na awasá tur festival a haña un fama mundial, union di nos hende lokal pa nos ta konta den final. Mi ta buskando un amor pa duna mi bida balor. Si bo ta sinti mi balor lo bon kausa mi dolor. Promé bia ku m'a mira bo mi a sinti algu pa bo, kos ku nunka m'a bisa bo pero mi tin ku splika bo. Sin mi sa kiko a pasa, m'a haña mi den bo brasa. Bo a bira mi speransa pa un dia nos por kasa. Pero duele, bo laga mi sinti ku bo ta stima mi. Bo ta gosa, bo ta gusta preocupa mi y asina castiga mi. Den mi bida bo n'ta keda, si bo si ba si pa bo mi no ta nada. Bo a cria hopi duda cu a causa mi herida. Den tur amor tin un dolor, pa duna e bida sabor, ma no pa wanta un eror ku ta manshando mi honor. Kòrsou Kòrsou, isla den laman ganchu. Su idioma ta papiamentu. Kuma stima asina tantu, mas ku tur pais riba mundu. Su awa nunka ta igualá. Su playa semper ta prepará. Su solo no ta di kompará. Su pueblo Dios a bendishoná. Kòrsou ta mi mama sin dolor. E tin hopi yu di tur kolor i nan tur ta apresiá balor i den alba nan tin p'e amor. Kòrsou hamas lo mi laga bo i maske mi ta bandoná bo den tempu bon m'a gosa di bo i den malu lo mi yuda bo. Na Kòrsou semper m'a sinti bon, mirando hende di tur nashon ku libertat i satisfakshon nan ta praktiká nan religion. Kòrsou, un kas pa tur stranhero ku nan ta serio i sinsero i orguyo di siudadano pa nan famia antiano. E ta nifiká hopi pa mi e poema, e mensahe ku a manda pa pueblo di Kòrsou. Mi ta bisa den djele, Mi a regresá, mi dushinan, mi a regresá. Pa mi rekordá ku boso mi añanan pasá. Mi a regresá pa uni i yuda kosechá e tempunan di lucha i tempu di viktoria, ku nan ta nos orguyo den Dia di Bandera. E tempu nos a bringa ku tur alma i forsa pa salba nos futuro i salba nos baranka. Kòrsou mi ta kuida bo. Bo himno lo mi kanta i nos yunan sin duda asina nan lo lanta pa kria un bida na Punda i otro banda i forma un ambiente pa pueblo tur kaminda. Kòrsou mi ta stima bo, sin bo mi no por biba. Danki bosnan ku boso a duna mi e oportunidat pa e present'é e deklamá seka bosnan. Masha masha danki. Viva viva Kòrsou!